Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хулара пурӑнакансем ытларах интернетпа усӑ кураҫҫӗ. Ялтисем вара хаҫатпа телекурава кӑмӑллаҫҫӗ. Паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тата ҫыхӑну аталанӑвне сӳтсе яврӗҫ. Чапаев вӑхӑтӗнчи тачанкӑна халӗ алӑпа тытса пӑхма пулать. Мишар ансамбль 30 ҫулта. Чӑваш Енре тутарсен пултарулӑх ушкӑнӗсенчен халӑх ятне тивӗҫнӗ пӗртен-пӗр ансамбль ҫуралнӑ кунне фестиваль йӗркелесе уявларӗ. Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсен лару-тӑрӑвӗ, туризм аталанӑвӗ тата тӳлевсӗр медицина пулӑшӑвӗ. Ҫак тата ытти ыйтусене паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра информаци обществин аталанӑвӗ ҫӗнӗ шая тухать. Ҫакна документсемпе кирлӗ хутсене интернет урлӑ патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсен порталӗнче илекенсен йышӗ 40 процента ҫитни кӑтартать. 94 ҫӑмӑллӑха электронлӑ майпа илме пулать. Ҫак тытӑма патшалӑх органӗсем те кӗнӗ. Республикӑра массӑллӑ информаци хатӗрӗсен йышӗ те ӳссе пырать. Хулара пурӑнакансем мӗн пулса иртнине ытларах интернет-ресурссем урлӑ пӗлеҫҫӗ. Ялтисем вара хаҫатпа телевидение кӑмӑллаҫҫӗ. Анчах хальлӗхе кашни районта пур хатӗрпе усӑ курма май ҫук. Михаил Игнатьев ҫак ҫитменлӗхпе ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Республика ҫӗршыв мӗнле пурӑннине пӗлес текенсен прависене пӑсмалла мар, терӗ вӑл. Туризм шайӗнче улшӑнусем пулса иртӗҫ. Тӗп тӗллевсенчен пӗри – ҫулсемпе урамсенче ку е вӑл вырӑна мӗнле ҫитмеллине кӑтартакан паллӑсем вырнаҫтарасси. Туризм аталанӑвӗшӗн координаци канашӗн членӗсем те яваплӑ пулӗҫ. Ҫӗнӗ общество органне ҫӗртме уйӑхӗччен йӗркелеме тӗллев лартнӑ. 2016 ҫулта тӳлевсӗр медицина пулӑшӑвне пама укҫа-тенкӗн калӑпӑшне пысӑклатнӑ. Пӗр ҫын пуҫне федераципе республикинчен ҫулталӑкне 11 000 ытла тенкӗ килет. Анчах Чӑваш Енре ҫеҫ 162 пин ҫын ӗҫ укҫине конвертра илет. Бюджета пӗр та тӳлемен. Вӗсем ыттисен шучӗпе пулӑшу илеҫҫӗ. Медицина валли уйӑракан пай та самай чакать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Бюджет укҫипе тухӑҫлӑ тата перекетлӗ усӑ курмалла. Кун пирки Михаил Игнатьев ирттернӗ ларура калаҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ йывӑр лару-тӑрура муниципалитетсен налук пуҫтармалли майсемпе туллин ӗҫлемеллине каларӗ. Унсӑр пуҫне муниципалитет служащийӗсен шутне чакармалла. Ку тӗлӗшпе Шупашкар хула администрацине сӑмах лекрӗ. Пӗлтӗр тупӑш чакнӑ пулин те служащисене тытса тӑмалли укҫа-тенкӗ калӑпӑшӗ кӑштах ӳснӗ те. Ытти муниципалитетпа танлаштарсан тӗп хулара шалу 7 процента яхӑн пысӑкрах. Финанс министрӗ Светлана Енилина тупӑша ӳстерсен ҫеҫ тӑкаксене хӑпартма май пуррине каларӗ. Иван Моторин сӑмахӗсем тӑрӑх паян сывлӑх сыхлав, социаллӑ политика, лицензи парасси тата ытти ыйтусем республика органӗсен шайне куҫнӑ. Ҫавӑнпа та кадрсене чакарни йӗркеллӗ пулӑм. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков юлашки вӑхӑтра ҫурт-йӗр, ҫӗр тӗрӗслевӗсене ӳстернине, ҫакӑ самай тухӑҫ панине асӑнчӗ. Паян администрацире 435 ҫын ӗҫлет. Ҫулталӑк вӗҫӗччен вӗсен шутне чакарма палӑртнӑ. Ларура ытти ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Михаил Игнатьев халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнта кӳлемӗш хӗрринче, суту-илӳ вырӑнӗсенче хамӑр тӑрӑхра кӑларнӑ шыв, апат-ҫимӗҫ ҫуккине каларӗ. Шупашкар ертӳҫисене тата экономика министерствине ыйтӑва татса пама, халӑха хамӑр патра кӑларнӑ апат-ҫимӗҫе туянма май туса пама хушрӗ. Унсӑр пуҫне ҫынсем Афанасьев урамӗнче мӑшӑрлану керменӗ умӗнче чечек сутма чарни пирки пӗлтернӗ. Алексей Ладыков пахча ҫимӗҫ сутма ятарлӑ вырӑнсем туса панине, чарӑнура ещӗксем ҫинче сутма юраманнине аса илтерчӗ. Ку санитари нормисене пӑсни пулать тата ҫынсене утса ҫӳреме чӑрмантарать. Меллӗ те хӑтлӑ. Ҫӗмӗрлери нумай енлӗ пулӑшу паракан центр ҫӗнӗ пӳлӗме куҫрӗ. Халӗ кашниех пӗр чӳрече мелӗпе муниципалитет тата патшалӑх пулӑшӑвӗсене пӗр вырӑнта илме пултарать. Паспорт улӑштармалла е ача ҫурални ҫинчен хут илмелле. Куҫман пурлӑха туянмалли хутсене те халӗ пӗр вырӑнта параҫҫӗ. Пӗтӗмпе 140 ытла пулӑшу илме пулать кунта. Ҫӗнӗ йышши нумай функциллӗ центр уҫӑлни Ҫӗмӗрлесемшӗн кӗтнӗ парне пулнӑ. Халиччен ку центр пулман мар. Вӑл район администрацийӗнче ӗҫленӗ. Унта виҫӗ чӳрече пулнӑ. Йӗркепе килӗшӳллӗн кашни 5000 ҫын валли пӗр чӳрече пулмалла. Ҫӗмӗрлере вара 30 000 ҫын пурӑнать. Ҫӗнӗ центрта мӗн кирли пӗтӗмпех пур, черет тӑрса халтан каймалла мар. Кӗтмелли пӳлӗмре электронлӑ табло вырнаҫнӑ, килекенсене ултӑ чӳречере йышӑнаҫҫӗ. Пӗчӗккисем ҫинчен те манман, вӗсем валли вылямалли кӗтес йӗркеленӗ. Кӑҫал нумай функциллӗ пулӑшу паракан центрта усламҫӑсем валли те уйрӑм чӳрече йӗркелесшӗн. Халӗ пилот регионсене палӑртаҫҫӗ. Вӗсен йышне пирӗн республика та лекме пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Игорь Зверев. Раҫҫей Хӗрлӗ Хӗресӗн Чӑваш Республикинчи уйрӑмӗ васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ пама вӗрентес тӗллевпе конкурс йӗркелерӗ. Шупашкар хулинче иртнӗ ӑмӑртӑва шкул ачисемпе професси тата аслӑ пӗлӳ паракан заведенисенче вӗренекенсем хутшӑнчӗҫ. Мероприяти Шупашкарти Лакрей вӑрманӗнче иртрӗ. Конкурса хутшӑнакансен йышӗ тӑватҫӗре яхӑн ҫын. Шупашкарти медицина колледжӗнче вӗренекенсем те кунта савӑнсах килчӗҫ. Маргарита Егорова ҫакнашкал яваплӑ тӗрӗслеве пӗрремӗш хут хутшӑнать. Ҫак конкурсра ачасем мӗнле хӑйне тытнине пӗлетпӗр. Хӑш вӑхӑтра ҫынна пулӑшма мӗнле пултараҫҫӗ вӗсем? Пӗрремӗш пулӑшу пама пӗлеҫҫӗ-и, пӗлмеҫҫӗ-и, ҫавна тӗрӗслетпӗр. Ҫак мероприяти мана питӗ килӗшет, мӗншӗн тесен ҫак мероприятинче эпир ачасем мӗнле пулӑшма пӗлнине кӑна мар, тата ачасем хӑйсен валли мӗн чуль ҫӗннине пӗлнишӗн питӗ савӑнатӑп. Раҫҫейре ҫак мероприяти вуннӑмӗш ҫул иртет. Шупашкарта вара пӗрремӗш хут. Студентсем йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынна кӗске вӑхӑтра пирвайхи пулӑшу епле памаллине кӑтартрӗҫ. Ушкӑнсене пайланса ӑмӑртрӗҫ, чи маттуррисене хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Чи пахи вара, мала тухса парне илни те мар, пурнӑҫра кирлӗ пулма пултаракан ӗҫ-пуҫа хӑнӑхни, тесе ҫирӗплетрӗҫ конкурса хутшӑнакансемпе ӑна йӗркелекенсем. Республика кӑларӑм валли Анна Ижетникова, Кристина Адюкова, Расиль Мухаметов. Граждан вӑрҫин чи паллӑ символӗсенчен пӗри – пулемет тачанки. Чапаев скверӗнче ҫак урапана вырнаҫтарнӑ. Халӗ кашниех пулемет лартнӑ тачанкӑпа ҫывӑхрах паллашма пултарать. Граждан вӑрҫи вӑхӑтӗнче тачанка чи меллӗ те ҫаврӑнӑҫуллӑ техника шутланнӑ. Ытларах унпа лаша ҫарӗнче усӑ курнӑ. Пӗтӗмпе ун ҫине виҫӗ ҫын вырнаҫма пултарнӑ. Малта лавҫӑ ларнӑ, хыҫалта тепӗр иккӗн вырнаҫнӑ. Пӗри пулемет лентине йӗркеленӗ, тепри перекенни пулнӑ. Ахаль урапа ҫине пулемет вырнаҫтарма Нестор Махно революционер шутласа кӑларнӑ. Махоновецсем тачанкӑсене ҫав тери майлӑ ӗҫе кӗртнӗ кунне тачанка 100 ҫухрӑм таран парӑнтарма май панӑ. Граждан вӑрҫи пуҫлансан урапасем ҫине «Максима» пулемет вырнаҫтарнӑ. Хӑй тӗллӗн ку пулемет 65 килограмм тайнӑ. Паллах, ал вӗҫҫӗн ӑна куҫарма йывӑр, урапапа вара илсе ҫӳреме меллӗ. Пулемет вырнаҫтарнӑ тачанка йӗпе-сапаран та, ҫул ҫук вырӑнран та хӑраман. Граждан вӑрҫи вӑхӑтӗнчи тачанка Чапаев скверӗнче вырнаҫнӑ. Ун умӗнче кашниех сӑн ӳкерӗнме те, урапапа тӗплӗнрех паллашма та пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Ташларӗ кӗвӗ ҫеммипе ҫаврӑнчӗ Урмай. Комсомольски районӗнче тӗрӗк тӗнчин хальхи вӑхӑтри халӑх культурин тата ӳнерӗн Урмай Залида фестивалӗ иртрӗ. Унта Атӑл тӑрӑхӗнчи, Ҫӗпӗрти, ытти кӳршӗ ҫӗршывсенчи тӗрӗк халӑхӗсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Ҫавӑн пекех Мишар халӑх ансамблӗ 30 ҫул тултарнине уявларӗҫ. Салам сӑмах тӗрӗк халӑхӗсен кашни чӗлхинчех пур. Ҫавӑнпа кунта кашниех пӗр-пӗрне ӑнланчӗ-тӗр. Виҫӗ кун пынӑ фестиваль чӑвашсене, тутарсене, балкарсене, якутсене, уйгурсене пӗр сцена ҫине пухрӗ. Фестиваль тӗрӗк халӑхсен фестивалӗ. Урмай Залида, Урмай ӗнтӗ вӑл, Урмай ялӗн ячӗ ӗнтӗ вӑл, Залида вӑл таши, таш ӗнтӗ вӑл, Залиде вӑл ҫаврӑнӑҫ ҫам ӗнтӗ. Пурнӑҫ иртет, пурнӑҫ каять. Кӑҫал эпир ӑна тӑваттӑмӗш ҫул ирттеретпӗр. Унччен эпир пирӗн патра Урмай мӑнга фестивалӗ пулнӑ. 25 ҫул кунта тутар эстрада юррисен фестивалӗ пулса. Ӑна пӗр лайӑх кӑна хитре хупрӑмӑр. Халь самана пире мӗн калать, халӑх этнографи фестивалӗ кирлӗ тесе. Чӑваш патшалӑх канашӗн председателӗ Юрий Попов фестиваль пысӑк пулӑм пулнине, халӑхсен хушшинчи культура ҫыхӑнӑвне ҫирӗплетме май панине пӗлтерчӗ. Мишар халӑх ансамблӗ йӗркеленнӗренпе 30 ҫул ҫитнипе саламланӑ май чи тивӗҫлисене Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Мишар тутарсен пултарулӑх ушкӑнӗсенчен халӑх ятне тивӗҫнӗ пӗртен-пӗр ансамбль. Кунта ӳсӗмне кура аслӑ, вӑтам тата кӗҫӗн ушкӑнсем пур. 30 ҫул хушшинче вӑл тутар халӑх пултарулӑхӗн репертуарӗпе пуянланнӑ. Ҫавӑн пекех ку ансамбль ҫамрӑксемшӗн чӑн-чӑн пултарулӑх лаҫҫи. Ансамбле ҫӳрекенсенчен ытларахӑшӗ культурӑпа искусство енӗпе вӗренме кӗнӗ. Чӑваш Енпе Тутарстан, Мускав вӗренӳ учрежденисенче пӗлӳ пухса диплом илме пултарнӑ. Эпир ансамбльпе ҫӳретпӗр 12 ҫын. Самый аслӑ 75-ре, самый кӗҫӗнни 47-ре. Эпир пире юратса ҫӳретпӗр, кӑмӑлласа ҫӳретпӗр. Ну, ӗлӗкхи мӗнле ваттисем мӗнле пурӑннӑ, эпир ҫавӑнпа вӗренетпӗр ҫамрӑксем. Вот интереслӗ вӑл. Ӗлӗкхи юррисем юрлатпӑр. Ҫавӑнпа вӑн вӗренсе ҫӳретпӗр ӗнтӗ, юрлатпӑр. Урмай Залида фестиваль тутар мишер халӑхӗн хӑйне евӗрлӗхӗпе те паллаштарчӗ. Информаципе культура центрӗн фойинче иртнӗ куравра Урмай историйӗпе, Вагиз Камалетдинов ӳнерҫӗ ӗҫӗсемпе паллашма май килчӗ. Халӑх йӑли-йӗркине вӗренни, ӑна ламран лама куҫарни халӑха малалла аталанма, пурӑнма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.